A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Sortv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv nzuonx daaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo daaih taux 2 Ko^lin^to 12 zaang da'7 yiemc mingh taux da'10 yiemc. Mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou se benx gorn-ndoqv, Ging-Sou se benx yungz maengc nyei hnaangx, yaac bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux. Weic naaiv cingx daaih orn mienh muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih qangx lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Dongh maiv gaengh sienx nyei, se gorngv meih mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx fai muangx haiz naaiv deix zien leiz, tov Singx Lingh koi meih mbuo nyei hnyouv haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, bun mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo duqv njoux orqc. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh tengx mbuo duqv njoux. Naaiv se Ging-Sou nyei waac orqc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oix gorngv nyei se mbuo oix mangc taux Baulo nyei maengc, dongh ninh fu-sux Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh longc ninh nyei maengc weic njaaux taux mbuo dongh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh fai ni, zoux fin-saeng fai ni, fai caux jiu-baang mienh muoz-doic dongh benx Giduc mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, duqv caux jienv lomh nzoih ndau wuov hoqc hiuv orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux maaih diuh ceix bun mbuo taaih Tin-Hungh. Maaih diuh ceix bun mbuo taaih Tin-Hungh, fai ceix bun mbuo maiv ceng-hlo orqc. Naaiv se Baulo gorngv taux ninh nyei maengc. Ninh gorngv ninh maaih yietc norm ceix, maaih diuh ceix nor yiem jienv ninh nyei sin, bun ninh taaih Tin-Hungh, bun ninh maiv ceng-hlo. Weic naaiv cingx daaih mbuo zorqv naaiv benx hoc-dauh, maaih diuh ceix bun mbuo taaih Tin-Hungh. Bun mbuo koi 2 Ko^lin^to 12 zaang da'7 yiemc mingh taux da'10 yiemc orqc. 2 Ko^lin^to 12 zaang da'7 mingh taux da'10 yiemc. Ging-Sou gorngv, Weic zuqc yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic ndongc naaic camv, yie haih ceng-hlo, mv baac yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv haih ceng-hlo jiex jaax. Weic naaiv deix sic yie daux gaux buo nzunc, tov Ziouv zorqv naaiv diuh ceix cuotv yie nyei sin mingh. Mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc, yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaiv, yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx, weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, zuqc mienh gorngv-doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heh sic, weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc henv aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih Ging-Sou nyei waac, taaih meih Ziouv Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix yie mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh longc Ging-Sou njaaux yie mbuo, hiuv duqv taux yie mbuo ganh baamh mienh nyei maengc se mau haic, maiv kaux Tin-Hungh nor za'gengh maiv haih maaih maengc ziangh, yaac za'gengh zoux maiv cuotv haaix nyungc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou weic njaaux yie mbuo taux hnangv haaix nor haih benx Ziouv nyei Giduc mienh, dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv haaix nor haih taaih Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei maengc? Hnangv haaix nor maiv ceng-hlo yiem yie mbuo nyei maengc? O Ziouv aac, tov Singx Lingh ganh njaaux yie mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo nitv fatv meih hlo faaux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ganh gunv jienv ih hnoi yie zunh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bun mienh muoz-doic dongh duqv muangx haiz naaiv deix dienx taaih, duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz, bun ninh mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen haih ceng-hlo zoux maux, weic zuqc ceng-hlo zoux maux se yiem Saadaan daaih. Dongh Aa^ndam Ewaa leih go Tin-Hungh, baamh gen lungh ndiev maaih zuiz bieqc daaih nyei ziangh hoc, baamh mienh maaih zuiz nyei fiem-fingx, naaic se maaih hnyouv ceng-hlo zoux maux, maiv taaih Tin-Hungh. Naaiv se mbuo baamh mienh maaih nyei fiem-fingx. Baulo fin-saeng gorngv ninh se benx yietc dauh dongh buatc hin yaangh nyei sic camv. Ninh haih ceng-hlo zoux maux ei baamh mienh nyei fiem-fingx. Mv baac maaih diuh ceix yiem ninh nyei maengc, bun ninh maiv haih ceng-hlo jiex jaax fai ceng-hlo jiex ndaangc. Maiv gunv ninh daux gaux buo nzunc weic naaiv norm ceix, mv baac corc yiem jienv ninh nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh longc naaic diuh ceix weic zorc Baulo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic ninh, maiv bun ninh leih go Tin-Hungh, fai bun ninh la'kuqv Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh korv-lienh njoux ninh nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei zunh doz waac se dongh naaiv. Tin-Hungh nyei en dongh korv-lienh njoux meih njoux yie, weic bun mbuo taaih Tin-Hungh, mv zeiz weic bun mbuo ceng-hlo, mv zeiz weic bun mbuo zoux maux. Gorngv mbuo benx haaix dauh, haih zoux haaix nyungc, maaih wuonh zaang hnangv haaix, maaih cong-mengh hnangv haaix, naaic se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv Tin-Hungh longc Baulo nyei maengc. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun Baulo fiev jienv taux ninh nyei maengc, taux ninh maaih nyei ceix, liuz Tin-Hungh dau ninh nyei waac, taux Tin-Hungh nyei en. Naaiv se weic njaaux mienh muoz-doic, yaac njaaux yie fih hnangv nyei, njaaux mbuo Giduc mienh fai njaaux lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en bun mbuo mouz laanh mienh se gaux longc. Tin-Hungh nyei en dongh korv-lienh njoux mbuo, maiv zeiz weic bun mbuo ceng-hlo zoux maux, guangc Tin-Hungh fai maiv taaih Tin-Hungh. Daaux nzuonx se weic bun mbuo taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac hiuv duqv mbuo baamh mienh haih guangc Tin-Hungh, haih maiv taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih hnangv nor bun maaih norm ceix, maaih diuh ceix yiem mienh nyei maengc. Weic Baulo nyei maengc, mbuo buatc taux ninh zoux zingh ginx nyei waac. Mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv ih hnoi naaiv yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, meih nyei ceix se haaix nyungc, dongh Tin-Hungh longc weic ceix meih nyei maengc? Mbuo mouz laanh mienh maaih norm ceix fai maaih yietc nyungc dongh Tin-Hungh longc zatv mbuo nyei hnyouv, maiv bun mbuo ceng-hlo zoux maux. Se gorngv mbuo haih zoux nzengc nyungc-nyungc, fai se gorngv mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc nor, wuov norm ziangh hoc mbuo ziouc hnangv nor haih ceng-hlo, haih zoux maux, maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Baulo benx yietc dauh dongh maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, yaac benx yietc dauh zoux gong longx haic nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh hnamv Baulo maiv oix bun ninh ceng-hlo zoux maux. Weic naaiv mbuo oix hoqc hiuv buo norm dorngx. Da'yietv mbuo oix mangc taux Baulo maaih nyei ceix se haaix nyungc. Ceix nyei mouz deic dongh Tin-Hungh bun fai Tin-Hungh longc weic ceix Baulo se haaix nyungc. Yiem da'cietv yiemc ninh gorngv, Weic zuqc yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic ndongc naaic camv, yie haih ceng-hlo. Mienh muoz-doic, buatc laauc yaangh nyei sic, haih gorngv ganh nyungc waac, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih zorc baengc, naaic deix jauv bun mbuo haih ceng-hlo. Mv baac Baulo gorngv, Yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv haih ceng-hlo jiex jaax. Mouz deic nyei ceix se weic maiv bun ceng-hlo, maiv bun ceng-hlo taux ninh haih zoux nyei jauv, taux ninh buatc nyei laauc yaangh sic, fai ninh maaih nyei jauv. Mienh muoz-doic, Baulo benx yietc dauh dongh buatc laauc yaangh nyei sic camv haic. Se gorngv ninh maiv maaih naaiv norm ceix nor, ninh haih ceng-hlo zoux maux taux ninh buatc nyei jauv. Zeiz nyei fai? Mv baac ninh gorngv ninh maaih norm ceix nor, bun ninh haaix zanc yaac jangx jienv maiv haih ceng-hlo. Mienh muoz-doic, ih jaax hnoi mienh ceng-hlo zoux maux weic zuqc funx gorngv ganh haih gorngv ganh nyungc waac, ganh haih zorc baengc, haih buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh mbuo buatc wuov buatc naaiv, Tin-Hungh hnangv naaiv tengx hnangv nor korv-lienh. Naaic deix jauv se longx nyei, mienh muoz-doic aac, naaic deix jauv se longx nyei. Mv baac se gorngv ceng-hlo zoux maux naaic deix jauv nor, zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maiv zeiz zien nyei jauv dongh mbuo horpc zuqc taaih fai horpc zuqc benx longc jienv jiex. Mbuo haiz laengz zingh Tin-Hungh weic naaic deix jauv, mv baac maiv zeiz zorqv naaic deix jauv daaih zoux maux fai ceng-hlo, beiv ganh gauh maaih jaax-zinh fai ganh gauh longx ganh dauh. Mienh muoz-doic aac, Baulo buatc camv haic. Ninh buatc Tin-Hungh hnangv nor korv-lienh ninh. Ninh zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh zunh Ziouv nyei kuv fienx tengx zorc baengc ndongc haaix camv. Mv baac Tin-Hungh bun ninh maaih norm ceix, benx mingh duqv naaiv norm ceix se benx haaix jaax m'zing nyei, mv njang nyei jauv, fai ninh fiev nzaangc nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc Gaa^laa^tie 6 zaang, Ging-Sou gorngv taux diqv dien taux naaic. Gaa^laa^tie 6 zaang 11 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Meih mbuo mangc gaax, yie longc yie ganh nyei buoz fiev nzaangc ndongc naaiv hlo bun meih mbuo. Meih mbuo mangc gaax, yie longc yie ganh nyei buoz fiev nzaangc ndongc naaiv hlo bun meih mbuo. Maaih camv dauh fin-saeng sienx gorngv benx hnangv ninh nyei m'zing mv nangc njang, zuqc fiev nzaangc hlo nyei fai fiev waac fiev nzaangc nyei jauv mv nangc ndau wuov mengh oc, cingx daaih bun ninh aqc haic weic zoux Ziouv nyei gong fai zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv gunv ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong, mv baac mv norm dorngx zoux bun ninh haaix jangx oix zuqc kaux Tin-Hungh, zanc-zanc oix zuqc kaux Tin-Hungh. Naaiv se ceix yiem ninh nyei maengc fai ninh maaih nyei baengc, mbuo yaac mv hiuv dingc. Mv baac se gorngv mbuo mangc Gaa^laa^tie nor, mbuo buatc taux ninh gorngv taux ninh longc nzaangc fiev hlo. Ih jaax zuqc ih zanc hnyangx-jeiv gox jienv mingh mv bei oc, loz-hnoi mbuo mv zuqc longc muoz-ziux zeiz nyei fai? Ih zanc se gorngv maiv muoz-ziux nor, mv haih zunh kuv fienx aqv, mienh muoz-doic. Se gorngv yie mv dangh muoz-ziux nor, yie mv haih doqc Ging-Sou weic haaix diuc? Mangc maiv buatc. Naaiv yaac benx yietc norm ceix weic zuqc sin zaangc gox jienv mingh. Weic naaiv se gorngv maiv maaih muoz-ziux nor, maaih hnyouv oix zunh kuv fienx, maaih hnyouv oix doqc Ging-Sou, mv baac mangc mv buatc aqv. Biangh biangh wuov hnangv nor haih zunh kuv fienx zeiz nyei fai? Hnangv nor doqc Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, bun cing mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Naaiv norm ceix bun mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Baulo haaix zanc yaac oix zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh. Yiem 8 yiemc Baulo hnangv nor gorngv ninh maaih nyei ceix, liuz ninh yaac daux gaux weic ninh maaih nyei ceix. Yiem 8 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv deix sic yie daux gaux buo nzunc tov Ziouv zorqv naaiv diuh ceix cuotv yie nyei sin. Mienh muoz-doic, mv zeiz Baulo mv daux gaux. Ninh daux gaux jouh Tin-Hungh buo nzunc taux ninh maaih nyei ceix, oix Tin-Hungh tengx ninh, bun ninh hnangv nor mv zuqc buangh naaiv deix jauv. Mv baac Tin-Hungh liouh jienv weic bun ninh maiv ceng-hlo. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc Baulo maiv haih daux gaux liuz haih longx? Mbuo hiuv duqv gorngv Baulo benx yietc dauh dongh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Se gorngv mbuo mangc yiem Gong-Zoh 19 zaang, Gong-Zoh 19 zaang 11 mingh taux 12 yiemc, Baulo benx yietc dauh dongh Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac weic haaix diuc ninh daux gaux weic ninh maaih nyei ceix, ninh yaac mv duqv zorc? Gong-Zoh 19 zaang 11 mingh taux 12 Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh longc Baulo nyei buoz zoux cuotv lengc jeiv mbuoqc horngh nyei sic. Baulo longc jiex nyei sic jaauv caux ninh torngv lui-houx wuov kuaaiv ndie. Mienh dorh mingh an baengc mienh nyei sin, baengc ziouc longx, liemh mienv yaac zuqc zunc cuotv mi'aqv. Mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh ganh fiev jienv yiem Gong-Zoh 19 zaang 11 taux 12, taux Tin-Hungh longc Baulo nyei buoz zoux mbuoqc horngh nyei sic benx jangx-hoc, haih zorc baengc, sic jaauv duqv haih tengx mienh nyei baengc longx, sic jaauv duqv haih zunc duqv cuotv mienv. Mv baac weic haaix diuc ninh maaih nyei ceix, naaiv norm ceix, ninh daux gaux taux buo nzunc yaac maiv haih ndutv. Tin-Hungh yaac maiv gaengh zorc ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo duqv hoqc hiuv longx haic nyei. Maaih ziex dauh bieqc hnyouv dorngc gorngv, O, sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor, baengc ziouc longx. Sienx liuz Tin-Hungh oix zuqc duqv longx jauv hnangv, butv zoih jienv faaux, fai longx jienv mingh, fai mv duqv zoux dueiv, kungx zoux gorn zoux bieiv, benx da'yietv, mv zeiz benx da'nyeic. Mienh muoz-doic, zeiz nyei, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv hnangv naaic gorngv, hnangv naaic zunh, se haih dorngc, se benx jaav nyei jauv. Weic zuqc Ging-Sou maaih i bung gapv jienv. Norm baav ziangh hoc Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc, mv baac Tin-Hungh mv zeiz guangc siouc kouv nyei jauv. Maaih ziex dorh Giduc mienh oix zuqc siouc kouv weic kuv fienx yaac maaih camv. Maaih ziex dorh Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Yesu yietc zuqc siouc kouv cingx daaih haih njoux duqv mbuo nyei maengc, zeiz nyei fai? Naaiv benx gorn-ndoqv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo Giduc mienh siouc nyei kouv weic bun Ziouv nyei kuv fienx jangv mingh, weic bun mienh duqv zipv, duqv sienx Yesu. Naaiv se Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, mbuo gan Yesu nyei zaux-mbiec. Hnangv naaic Yesu buangh nyei jauv se benx dongh mbuo zuqc buangh nyei. Se gorngv mbuo zuqc buangh hnangv Yesu zuqc buangh nyei ziangh hoc, naaic se zeiz aqv, mbuo benx Yesu nyei sai-gorx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc, yaac maiv dungx sienx dorngc. Mbuo mouz laanh mienh oix nyei se kuh yiem kuh nyanc, baengh orn, Tin-Hungh ceix fuqv nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc nyei se fuqv. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv baamh gen oix siouc kouv, zeiz nyei fai? Yie yaac benx dauh maiv oix zuqc siouc kouv, oix kuh yiem kuh nyanc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo maaih ceix dongh mbuo oix zuqc diev, maaih ceix dongh mbuo oix zuqc siouc weic Ziouv nyei kuv fienx, mbuo a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Baulo daux gaux buo nzunc weic ninh maaih nyei ceix, mv baac Tin-Hungh maiv tengx ninh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh maiv hnamv ninh. Tin-Hungh hnamv ninh, Tin-Hungh cingx daaih maiv tengx zorc ninh, maiv tengx zorqv ninh naaiv norm ceix weic haaix diuc? Se gorngv ninh maiv maaih naaiv norm ceix nor, ninh haih ceng hlo zoux maux weic haaix diuc? Ninh benx yietc dauh zoux fin-saeng longx haic, zunh kuv fienx mingh liepc jiu-baang zoux ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic. Weic naaiv se gorngv maiv maaih naaiv norm ceix, ninh haih ceng hlo zoux maux. Se gorngv ninh maaih naaiv norm hnyouv, ninh se zuqc Saadaan nduov. Saadaan ndortv yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen, se weic zuqc ceng hlo, oix zoux maux, oix hnangv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv Baulo cingx daaih bun ninh maaih norm ceix weic bun ninh zatv ninh ganh njiec, bun ninh hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh maiv kaux Tin-Hungh nor, ninh maiv haih zoux cuotv haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, meih maaih nyei ceix se haaix nyungc yiem meih nyei maengc? Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun mbuo maaih ceix, nzunc baav benx mbuo nyei sin zaangc nyei baengc fai ni, nzunc baav benx mbuo qiemx nyei ga'naaiv, fai nzunc baav benx dongh mbuo zoux maiv duqv nyei, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, oix zuqc kaux ganh dauh. Naaic se mbuo nyei ceix fai Tin-Hungh a'hneiv bun mbuo zuqc buangh naaic deix jauv weic bun mbuo zatv mbuo ganh njiec, maiv haih ceng hlo gorngv mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc, liuz bun mbuo haih taaih Tin-Hungh, bun mbuo haih kaux Tin-Hungh. Baulo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih tengx mienh zorc baengc, haih tengx ganh dauh, mv baac ninh maaih nyei, ninh daux gaux buo nzunc, mv baac Tin-Hungh maiv longc ninh tengx ninh ganh nyei baengc. Liuz gauh longc jienv jiex se aengx mangc mingh yiem da'juov yiemc mingh dongh Tin-Hungh dau nyei waac. Naaiv se benx lengc jeiv dongh bun Baulo haih bieqc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yaac fih hnangv nyei, maaih camv nyungc yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo jouh Tin-Hungh, dongh mbuo kaux Tin-Hungh, mv baac buatc hnangv jangx corc maaih jienv nyei, fai corc maiv gaengh ndutv, maiv gaengh duqv Tin-Hungh korv-lienh. Mbuo maiv hiuv naaic se benx Tin-Hungh a'hneiv weic bun mbuo zanc-zanc kaux Tin-Hungh mv bei. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh hiuv duqv meih, Tin-Hungh hiuv duqv yie, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo gauh longx dongh mbuo hiuv duqv mbuo ganh. Meih sienx nyei fai? Tin-Hungh hiuv duqv mbuo, hiuv duqv meih, hiuv duqv yie, gauh longx meih hiuv duqv meih ganh. Tin-Hungh hiuv duqv yie gauh longx yie hiuv duqv yie ganh. Nzunc baav mbuo ganh duqv mv hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc haaix nyungc. Mbuo ganh qiemx nyei haaix nyungc mbuo duqv maiv hiuv. Tin-Hungh hiuv duqv wuov ndaangc hingv, se gorngv mbuo maiv maaih Tin-Hungh se hnangv haaix. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv fai koi bun mbuo oix zuqc buangh hnangv Baulo nor, ninh gorngv ninh maaih nyei ceix ninh daux gaux buo nzunc, Tin-Hungh yaac maiv gaengh zorc fai maiv zorqv naaiv norm ceix, mv baac Tin-Hungh dau nyei ganh nyungc. Wuov mbuo oix muangx gaax Tin-Hungh hnangv nor dau Baulo yiem da'juov mingh taux da'ziepc. Da'nyeic Ko^lin^to da'juov mingh taux da'ziepc Ging-Sou gorngv, Mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc, yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaiv, yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx, weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev maux, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc henh sic, weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc henv aqv. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh dau Baulo gorngv, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Naaiv se Tin-Hungh dau Baulo nyei waac. Tin-Hungh yaac oix dau meih, Tin-Hungh yaac oix dau yie, hnangv Tin-Hungh dau Baulo nor. Meih duqv Tin-Hungh nyei en gaux aqv. Mienh muoz-doic aac, meih haiz gaux nyei fai? Tin-Hungh nyei en bun meih, meih haih buangv hnyouv fai? Meih haiz gaux fai yiem meih nyei maengc? Maiv gunv meih maiv duqv haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, maiv gunv meih maiv haih duqv dongh meih oix duqv nyei, Tin-Hungh nyei en dongh meih duqv gaux nyei fai? Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv zuqc daaih ndortv deic nyuoqc. Mbuo mv zuqc siouc dongh mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc Yesu diev nzengc, zipv nzengc zuqc dingc zuiz nyei jauv. Gaux fai yiem mbuo nyei maengc? Naaiv se Baulo duqv zipv Tin-Hungh dau nyei waac. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh yaac dau meih dau yie fih hnangv nyei. Meih zipv Tin-Hungh nyei en se gaux duqv. Liuz dongh mbuo mau nyei, mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc, yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Naaiv se Ziouv dau Baulo nyei waac. Baulo duqv zipv naaiv deix waac orn ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh yaac oix longc naaiv deix waac dau meih dau yie. Haaix zanc meih mau, Ziouv nyei qaqv oix henv. Haaix zanc meih hiuv duqv meih ganh maiv haih tengx ganh, wuov zanc Ziouv oix tengx meih. Weic haaix diuc lungh ndiev mienh maiv haih sienx Yesu? Weic zuqc ninh mbuo funx ninh mbuo maaih cong-mengh, ninh mbuo ganh fiou gong-daqv haih faaux tin-dorngh. Weic zuqc mbuo mienh funx mbuo ganh haih zoux, mbuo haih fiou gong-daqv faaux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo cingx daaih maiv qiemx zuqc Yesu. Weic naaiv mienh cingx daaih maiv haih goiv hnyouv sienx Yesu. Weic zuqc mienh funx gorngv ganh se haih fiou gong-daqv, haih zoux kuv sic faaux tin-dorngh duqv. Wuov zanc meih maiv haih buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Meih maiv haih buatc Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic, haaix zanc dongh mbuo funx gorngv mbuo se zuiz-mienh, mbuo se maiv haih tengx mbuo ganh, mbuo se yietc dauh dongh oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, mbuo se mau nyei mienh, mbuo maaih nyei ceix dongh mbuo ganh maiv haih tengx duqv, wuov zanc mbuo ziouc qiemx zuqc yietc dauh dongh tengx mbuo, naaic se Ziouv Yesu. Wuov zanc mbuo ziouc koi hnyouv zipv Yesu daaih tengx mbuo. Wuov zanc mbuo ziouc sung mbuo nyei buoz daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ken mbuo hnangv mbuo ndortv wuom nyei ziangh hoc, bun Yesu ken mbuo faaux daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv se kuv fienx, naaiv se zien leiz. Haaix zanc dongh mbuo funx gorngv mbuo se maiv haih tengx mbuo ganh, wuov zanc mbuo zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh, weic haaix diuc Tin-Hungh bun ceix Baulo? Weic haaix diuc Tin-Hungh bun ceix meih caux yie, bun diuh ceix bun mbuo hiuv duqv haaix zanc mbuo maiv haih tengx mbuo ganh? Mbuo mv zeiz zanc-zanc haih njoux mbuo ganh. Maiv gunv mbuo doqc sou ndongc haaix hlang, maiv gunv mbuo maaih wuonh zaang ndongc haaix longx, maaih jaa-dingh ndongc haaix longx, butv-zoih ndongc haaix mbuov, benx butv-zoih mbuov nyei mienh, maaih nouh maaih cie, maaih biauv ndongc haaix camv, maiv haih tengx mbuo. Mbuo baamh mienh cingx daaih oix zuqc taux norm ziangh hoc dongh mbuo hiuv duqv mbuo ganh maiv haih njoux mbuo ganh. Wuov norm ziangh hoc wuov laanh mienh ziouc koi hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Tin-Hungh nyei en gaux Baulo longx. Haaix zanc Baulo mau, Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz ziouc biux mengh cuotv yiem ninh nyei maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc Tin-Hungh longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv longc ninh buoz zoux. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, ih hnoi se gorngv mbuo funx fai mbuo haiz mbuo yaac benx yietc dauh dongh qiemx zuqc Tin-Hungh, dongh haiz ganh maiv haih njoux ganh aqv. Naaiv se kuv fienx. Naaiv se duqv njoux nyei hnoi. Se gorngv haaix dauh muangx haiz liuz naaiv deix zien leiz ih hnoi, meih hiuv gorngv meih ganh maiv haih njoux meih ganh, meih ganh se mau haic, Tin-Hungh oix mbuox meih gorngv Ziouv nyei en gaux meih. Tov meih sung meih nyei buoz, koi meih nyei hnyouv, zipv Yesu daaih tengx meih, njoux meih nyei maengc. Longc jienv jiex da'yietv kang dongh meih oix zuqc zoux se koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv ndaangc, bun Yesu bieqc daaih guangc nzengc meih nyei zuiz, duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz nyiemc ganh se mau, qiemx zuqc Tin-Hungh, bun Yesu tengx meih. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz jiu-baang doic, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc nyiemc ganh, mbuo ganh za'gengh mau haic. Nzunc baav Tin-Hungh bun nyei ceix yiem mbuo nyei maengc, weic maiv bun mbuo ceng-hlo, weic bun mbuo taaih Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnoi jiex hnoi. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mienh muoz-doic, jiu-baang doic, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang fai yiem haaix norm deic-bung, mienh muoz-doic aac, Baulo nyei maengc benx nyungc zeiv bun mbuo hiuv duqv gorngv ceix bun mienh, bun mbuo maiv ceng-hlo. Maaih diuh ceix bun mbuo taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh bun nyei ceix yiem meih nyei maengc se haaix nyungc? Weic naaiv gunv laengz zingh Tin-Hungh, gunv nyiemc ganh zoux faix, kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en se gaux mbuo longc. Haaix zanc dongh meih maiv qiemx zuqc Tin-Hungh aqv, dongh meih funx gorngv meih haih zoux duqv nyungc-nyungc, wuov zanc bun cing meih jiez gorn ceng-hlo, maiv taaih Tin-Hungh, yaac oix zuqc faix fim, haih leih go Tin-Hungh, haih guangc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc zanc-zanc zatv ganh njiec, weic zuqc mbuo baamh mienh nyei zuiz, baamh mienh nyei fiem-fingx se ceng-hlo zoux maux. Mv baac Tin-Hungh nyei Ging-Sou waac njaaux mbuo, zatv mbuo lungh ndiev mienh nyei maengc se nyiemc ganh zoux faix, koi hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, koi hnyouv nyiemc ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, nyiemc ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo ziouc buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc, buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei jiu-baang fai yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv. Mbuo longc naaiv dien ziangh hoc jangx taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie oix mbuox mienh muoz dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv meih mbuo koi fai haiz naaiv deix dienx taaih nyei waac, maiv gunv yiem Facebook fai YouTube orqc, fai yiem naaiv dienx taaih, yie oix mbuox mienh muoz-doic gorngv, haaix zanc mbuo funx mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nor, wuov zanc mbuo ziouc haih zipv Tin-Hungh nyei en, haih koi hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv baac haaix zanc mbuo funx gorngv mbuo haih fiou gong-daqv, haih zoux kuv sic faaux tin-dorngh nor, mbuo maiv haih zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz mbuo yaac mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun meih, Tin-Hungh zatv meih ganh, fai meih ganh zatv meih nyei maengc, zatv meih nyei hnyouv njiec, nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Cuotv liuz Yesu maiv haaix dauh haih tengx meih duqv njoux. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv haih duqv njoux nyei mienh, duqv faaux tin-dorngh nyei mienh, se oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, koi hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Meih hiuv duqv lungh ndiev mienh leih go Tin-Hungh, maaih nyei hnyouv se ngaengc Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux lungh ndiev mienh, bun mouz laanh mienh dongh nyiemc ganh se maiv maaih qaqv, nyiemc ganh se zuiz-mienh, koi hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, meih yaac njoux yaac korv-lienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn mienh muoz-doic nyei hnyouv, tengx dongh mv sienx nyei haih koi hnyouv daaih sienx Yesu. Dongh sienx liuz nyei mienh muoz, bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv Tin-Hungh bun nyei ceix yiem mbuo nyei maengc se weic hnamv mbuo, weic oix ceix mbuo faaux, weic maiv bun mbuo ceng-hlo zoux maux leih go Tin-Hungh hnangv Saadaan nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei en gaux yie mbuo longc. Ziouv nyei en gaux yie mbuo longc. Haaix zanc yie mbuo maux, wuov zanc yie mbuo zuqc jouh meih, kaux meih. Yie zuqc buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem yie mbuo maux nyei ziangh hoc. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz, dongh korv-lienh tengx yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo nyei maengc cingx daaih taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, bun mienh duqv buatc Yesu yiem yie mbuo nyei maengc, bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem yie mbuo maux nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Ziouv aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz, bun mbuo aengx buangh jiex ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo mau nyei dorngx buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.